65 anggota terpilih DPRD Provinsi Kalimantan Barat 2024 hingga 2029. Dapil Kalimantan Barat 1. Heri Kurdi, Partai Nasdem, perolehan 20.124 suara. Heri Mustamin, Partai Golkar, perolehan 17.151 suara. Arif Joni, Partai PKS, perolehan 19.594 suara. Ishak Ali Al-Muntahar, Partai Gerindra, perolehan 23.113 suara. Zulfidar Zaidar Mohtar, Partai PAN, perolehan 12.874 suara. Paulus Andi Mursalim, Partai PDIP, perolehan 9.007 suara. Robi Nazarudin, Partai PKB, perolehan 22.142 suara. Dian Eka Muhairi, Partai Hanura, perolehan 22.070 suara. Dapil Kalimantan Barat 2. Agus Sudarmansyah, Partai PDIP, perolehan 21.232 suara. Syarif Amin Muhammad, Partai Nasdem, perolehan 28.570 suara. Noval Noviendra, Partai Gerindra, perolehan 20.869 suara. Ermin Erviani, Partai Demokrat, perolehan 31.954 suara. Arif Rinaldi, Partai Golkar, perolehan 29.986 suara. Moh Darwis, Partai PDIP, perolehan 20.708 suara. Suip, Partai Hanura, perolehan 19.401 suara. Hadijah Fitriah, Partai Nasdem, perolehan 22.704 suara. Mulyadi Tawik, Partai PKB, perolehan 8.285 suara. Fatahillah Abrar, Partai PKS, perolehan 13.286 suara. Yuliana, Partai Gerindra, perolehan 15.114 suara. Dapil Kalimantan Barat 3. Chai Chuimi, Partai PDIP, perolehan suara 23.644. Maria Kristi Laura, Partai Golkar, perolehan suara 10.516. Alexander, Partai Gerindra, perolehan suara 16.722. Husin, Partai Nasdem, perolehan suara 10.908. Niken Tia Tantina, Partai PDIP, perolehan suara 14.507. Neneng, Partai Demokrat, perolehan suara 8.043. Dapil Kalimantan Barat 4. Eni Lestari, Partai PDIP, perolehan suara 20.275. Juliarti Juhardi Alwi, Partai PKB, perolehan suara 17.412. Suryansyah, Partai Gerindra, perolehan suara 19.424. Muhammad Isya, Partai Demokrat, perolehan suara 14.524. Maskur, Partai PAN, perolehan suara 16.101. Subhan Nur, Partai Nasdem, perolehan suara 24.461. Prabasa Anantatur, Partai Golkar, perolehan suara 16.567. Mufizar, Partai P3, perolehan suara 8.440. Dapil Kalimantan Barat 5. Angelin Fremalco, Partai PDIP, perolehan suara 26.839. Minsen, Partai PDIP, perolehan suara 21.577. Yohanes Desianto, Partai Gerindra, perolehan suara 11.841. Fabianus Suparda, Partai Golkar, perolehan suara 14.370. Octapius, Partai Nasdem, perolehan suara 22.222. Dapil Kalimantan Barat 6. Aloysius, Partai PDIP, perolehan suara 19.050. Franciscus Ason, Partai Golkar, perolehan suara 24.550. Willison Afrizal Silalahi, Partai Gerindra, perolehan suara 24.486. Yuhilda Harahap, Partai Nasdem, perolehan suara 18.331. Hasan, Partai Demokrat, perolehan suara 20.635. Musa, Partai PDIP, perolehan suara 17.187. Muhammad Jais, Partai PAN, perolehan suara 10.167. Martin Luther, Partai Golkar, perolehan suara 13.312.
Dapil Kalimantan Barat 7. Panggi Pratama Putra Lasarus, Partai PDIP, perolehan suara 37.243. Lydia Natalia Sartono, Partai Nasdem, perolehan suara 20.029. Usmandi, Partai Golkar, perolehan suara 22.080. Wahyudin, Partai Demokrat, perolehan suara 22.469. Gregorius Herculanus Bala, Partai Gerindra, perolehan suara 15.542. Ritaudin, Partai PAN, perolehan suara 21.956. Muhammad Rizka Wahab, Partai PKB, perolehan suara 17.874. Jeffrey Edward, Partai PDIP, perolehan suara 33.488. Gulam Razik, Partai P3, perolehan suara 10.431. Suyanto Tanjung, Partai Hanura, perolehan suara 21.626. Bartolomeus Brama, Partai Nasdem, perolehan suara 14.144. Dapil Kalimantan Barat 8. Koh Susanti, Partai Nasdem, perolehan suara 21.173. Suma Jenny Herianti, Partai Golkar, perolehan suara 19.425. Kasdi, Partai PDIP, perolehan suara 17.251. Heronimus, Partai Gerindra, perolehan suara 12.633. Jamhuri Amir, Partai Hanura, perolehan suara 11.515. Rasmidi, Partai Demokrat, perolehan suara 10.337. Muhammad Thohir, Partai PKB, perolehan suara 16.714. Yuliani, Partai PAN, perolehan suara 10.744.